Selamat datang di channel gua. Saat ini gua mau menceritakan pengalaman horor gua. Salah satunya pas waktu malam takbiran. Dimana gua waktu itu masih sedikit masih anak jalanan lah, masih suka mabok apalah gitu ya. Mungkin ada sebagian orang yang pernah seperti itu dan sekarang mungkin udah jalannya lurus lagi, atau mungkin masih sekarang masih juga gitu. Nah, gua waktu itu pernah suatu malam pas waktu malam takbiran tuh sekitar jam 11-an, gua balik habis ngapel lah gitu kan. Terus pulang dari rumah cewek gua, dulu gua jalan kaki. Gua di situ lewat gangan kecil, tapi di gangan itu ada pohon pisangnya, tapi rumahnya tuh sepi gitu. Gangannya tuh kecil, ada kayak sedikit tanah kosong gitu. Di situ banyak pohon pisang kayak gitulah, gelap di situ. Gue coba beranikan diri lewat situ. Emang sih banyak cerita ya, ada sedikit serem-seremnya lah, cerita serem-seremnya di situ lah. Tapi di situ gue males untuk muter ke arah yang lainnya, jadi gue maksain lewat situ gitu. Di situ gue jalan sendiri. Di situ kayak ada sedikit suara, kayak suara anak ayam gitu. Serem gua. Tadi kejadian apa ya? Ada suara anjing. Mantap. Tuh lihat. Kosong anjir. Bangsa. Serem cuy. Ntar gue ceritain lagi.